shout out gali dira sa Tagbanguton, Gymnasium 41. Bozay France, congrats sa inyong team. Congrats sa inyong players kay kamo nag-champion sa inyong liga sa barangay nyo. Good luck sa mga palabutin nyo pang games. Yo, so mga kakulat. Yo, so mga kakulat. May dayo kami sa Bos Altachera. Sir Joven Marcenio dira sa Altachera. First time din naman nagdayo nga nung Martes, ang adlaw. Actually ato nga dayo ano no? Sabado Domingo. Tapos dira sa sa Molo sa Saturday dira kami may dayo kami dira. Tapos nagayo ang amon nga invitation nga coach nila nga 24 under sila. Pag saya na kita dira sa sa Altachera subong adlaw. June 4, Martes nga adlaw. So yan salamat sa tanan. Hello ang tanan. Shout out sa tanan ng mga followers namon, viewers, pag sa tanan ng mga gusto sa among video. Kaya nakalat. Lang kami dito sa Subong. Tulad al Sierra. Lang ako ya. Sir na pon sir. Joven sa Arsenio no. Shout out kay Sir Joven Arsenio. Isa naman ka pribilehiyo nga nakalapot kita diri sa sa Altachera. Dili lang tampisa mo na. Gin-invite kita ni sir no. Mga hampasaya mga players diri. Sa ka-23 namon nga dayo nga barangay. Amo ini yung pinakalapit among nga katuan. Sir shout out sa tanan niyo. Taga Altachera. Shout out magla sa ato nga table. Ano nga lagi pa sa? Joshua. Salamat sir. Mga kalot, first time na muna gampang sa open court. Bali gin timing namon 3:30 nga ginampang kay wala sang atop dire. Pero na lang do kaluyan man do nagidulom-duluman ang kalangitan. Bali aris law. May gahibi sila kaginang hindi magampang kay hindi ko talip dayon namon dayo. More dayo pa. Kung mo gusto nga magdayo kami sa inyo, comment na kamo sa amon nga video. Direct message kamo sa amon. Isa kamo sa mga barangay naman namon nga kantuan. Good vibes. Bye.